Masa aswk naijaknai bangsa ler sukha bili. Au ler sukha himsidi khna naijak siwano. Tamni tai khna naijak tong phanya sa, tini se phaikya hwnkhe tini no naijak thanai te. Nwng khaini bujiya himsidi khna naijak siwano ler sukha nukya de borok bangmani. Iko kharna tana nini khai, nini tomong ang jotono saimano, kharna bai nwng tongjago khata. Sobo khana naiba nwng borok kwbangma nukya de. O borok rokni le chai kam kwrwima wngna thwimang tongya, abono pregnant mang wngbaio. Naila bangmani pregnant mang bihiya rok. Ime, nini bukhugo le amtwi kok kisa phano mwchang liya, buile kaijak bai se wngo, nwng le ano kaijak swkang se khai toni khe bwlasa. Abo ba by mistake se wng bwla, ang da khainai hinwi khai. O nini bihiya bai je mano by mistake ni mung ta ridi. Tamo nwng khe ano mang dusri, ang bihiya waja twino, nwngbo wajana bwlasa, ang simi wajama bai ki nwng pregnant wng khna. Bihiya ang mana khai phuru nwng mana mani ba? 30 number soboni bising habo de. Oi, himsidi sini number kwlai khe. Ba, thangdi ta, bisingo sudo ang tei hamna nango. Tamni nangya tongmasa, himdi bisingo. O ma, tom jani ani boksi sai tongkha bwlasa. Sa tomna ta khade himdi bisingo, nini phajil ang jotono saimano. Hai, kubuino bohok sai tongkha, khina musung tongkha, amoni bagwi bohogo sai tongkha. Himdi bisingo phla phla, nomna ta khadi. Nomna khaija paiya kwpal nwng thangdi bisingo ang khina musung tongkha bohok saui. Era, himdi phla phla. Himdi akon, kisa phano bujiya. Asuk de. Boyos bwswk? Abo kubui kubui boyos saka hwnkhe lachima sinja, boyos ba rino ma sachinai. Boyos bwswk sade? 21, sir. Nini boyos le 21 ya na, 18 rok se wngna. 21 no sir, kubui no sao. Do, do, kok kwrwi. Chwla khe sobsa, lok lok khe naisik tongkha. Ani logi songsi sir. Ihe sir, ang bini logi songya bile. Hwnkhe sobsa nwng o jaga tom khaina haisa. Ai nwng tamo wngna muchung chup khaida tongkha. Nwng bini logi songda na sobo thik khe sadi hwnkhe phataro thangdi. Sido sir, ang saimaya. Tamo kobor da nwng, nwng bini logi phaiya diba? Bini logi no phaio sir. Hwnkhe nwng bini tamo kwlai ba? BF sir. Mane? Boyfriend sir. Ba, bwsai buya boyfriend si. Cha bwla. Do akon jemon temon nini problem se tamo saka de. Sir, duman wngkha wngya. Tamo wngya kok khulugwi sade. Mens wngya sir. Bohok rok da sasa. Bohok rok le saya sir, hai phano tom jani bohok kisa ching ching wng ta. Acha, o nini ukuluk bwsajak, abo nini boyfriend na? Sir. Mwkhang no bihiya hai wng tongo, naisingmani lai mijil le wng tongo, bihiya rok hai. Che. Tamo kaijaknai rok de koi se wng twrwng tabuk khe. Sir. Ano tei sidi hima tolokma nai rok wng tongo sir, kaijaknai koi se wngwi. Nwng case riwi maya da, amtwi chwla rokno thana dawi it thainwi lolai lolai khe khaji tonna nango, haya sa borok thik wngya. Norok hai chwla rokni bagwino bwrwi kaham kaham nosto wngbaio bihiya. Kajiya swkang nwng bahai khe bono amtwi khaina muchung khasa, lachiya da nwng kisa phano uansukma kwrwi da nini sago. Pa sir, ano mang aswk ta kutuk di ta, ani simi da chaya wngkha na, bini bo kisa le chaya tongna. Bini chaya kwrwi le amtwi wngya bo. Ei, ani tom chaya tong. Tom chaya tong tong hwnwi ta swngdi, buini swkango joto kok satokya. Chup batpar, nwng bo bai kaijaknai hai kaijak di hinkhe nwng jelo se ma hamnai. Kaijak gano ta ulo ani boyos kabo nwng kha hinkhe. Ulo se kaijaknai hinkhe tabuk khe tomni bagwi nwng bini bohogo mui swksai toni khasa. Bihiyani bagwi de. Bono se swngdi abo ba, tamoni bohogo mui swsajak hwnwi, tamo ano ma chaya swnam tongkha nwng. Nini se chaya hinkhe, nono no chaya sanai te. Aw, hai le bo chwng tongphuru nini baro phaiwi nini chuki gana achugwi nai tongphaikha na ta, saboni ja, saboni chaya hwnwi. Ih, bo tamo ulta pulta kok sai tongsa. Ari, bo tamo ano ulta pulta kok sawi opoman khai tongsa. Nwng ano opoman khai phuru khe, wada wansuksa. Ei berono jemon bo bui thuphuru nukjak hai khe o jaga ano mung chaya swnam tongsai. Nini no chaya ta, nwng bihiyani bagwi se bo tabuk amtwi wng bwlasa, nwng advertise rogo rima nukya da condom hwnwi, nwng aphuru khe tangwi o condom no use khai maya wngsa, norok hai bihiya chwlaini bagwi no abo swnamjak tong bwlasa. Lachiya da abo painani? Olpo boyoso bwrwi bai thuna khe lachi tiya, abar condom paina khe lachijak tiro, bihiya chwrai. Ongkho de ani chamber ni. Ang bo nini o bithi bai bai chamber o tongna muchungya, khata chamber, chi. Ongkho de bihiya. Tamo nugwi omo hai bihiya chwla rok bai norok hamjak, ha? Himdi bisingo check up khaigena kaham kaiwi. Do, hwnkhe nini omo tabuk tamo khaina nwngno sachidi ta? Sir, tei tamo khaisina sa, mana ma khi bisinai ta. Hai re, olpo boyoso amtwi khaiwi bahai khe chanai hino. Nini sorirok nosto wnglak da tabuk? Tei tamo khaisina sa, sir? Norokno tei bwswk bujuk basinai hino. O tomung sitra tomungno tamo chasuk tongbai khe ba? Nwma nwpha khe norokno Agartala por di hwnwi rohorano. Norok khe yang tomung sitra tong tongbai ano. Yakar bai sidi o tomung sitra rokno. Abo to tabuk nwng sonography khaijaga de. Ano sonography khaiwi report phunuk pai di, omo pore ang tamo khaiman nai ano. Aw sir. Thang sidi akon. Hai, o chwla ba ano naisingya ui se ano khibi thang pai khena bwle. Ang ba uano sukhai bwle, tamo khanya, tamo khaiya, chabai maliya tabuk le. Ani agini chwla no kaham, aswk din tongmani kunu phano wngya, bo khe suta. O swichla sakhai kunu phano siya, tabuk khe ani bara o thang tongwi jao khna, ang bara thathangya tini. Je jagai phano tong tong bo. Ani ang para thang paina jabo sonography khaisana ko rang kwrwi rang bono hatwi. Oi, beng thangna naise. Para o thangna nai tongo, nwng khe? Ang bo para o thangna nai tongo, nwng bai bo malaiya balok sokha bwle. Balok kha malaiya to, ek mas swk kakhna bwle. Kakhna no, hai phano bo jaga phaima ba nwng. O, iko dolongni barano kam nangwi phaimani. Acha, nono ang kaisa kok sana tongo, sakhe joto cholijaknai hino nwng ba. Tamo jolina tongsa, sadi tamo kok. Nwng ang bai kaisa de mano? O ma, tamo athang kwthang kaijaknai kok rok swng tongkha sa abo? Ang kaijakna nangwi tongkha, omoni bagwi se nono swng naio, kaijak de mano nwng ang bai? O, nwng bai o bara tongnai chwla khe bo bai kaijak maya diba? Bo ang bai bara tongliya tabuk. Tabuk tongya phano agi tongkhana bwlasa nwng bai. Agi muji tongtho muji kwrwi tabuk kwrwi khe hima khnaya da. Nini kok se nwng sadi ano kaijaknai da nwng ang bai? O, ang kaijak maya nwng bai tai ani bwrwi tongo, ang bini barano miya phaimani eko tini para thangna naio. Oi, tamni norok bwrwini bara mang tongphai bai lachiya da norok bihiya rok. Kaijakya sani tamni o bwrwini bara ha hai norok thupai bai norokni bagwi chwng bwsa kosong norok sai da man osot rok. Kutul di ani ganani ang twi bihiyani buma khang phano naina muchungya. Ai, o bwrwi ba koboda chai thangkhe, o jaga no kaijaknai hinwi swngano, o jaga no tei ha bihiya rok hinwi cholijagano, tamo naisa bo?